Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Ya, so hi ti 22, ma swi hleketa, 22 ta April a yi sukeli swinene, a ku ri na event le Ubuntu Kraal. Ya, so loko ku na event leyi Ubuntu Kraal, hina hi lo hlamala hina hi ku vona a clip, as you can see, leyi nga ku tlangeni kwala ka background there. Hi fike hi vona loko Mr Post a ri ku performeni, tanihi mi swi vona loko a kha a performa, mkhulu na yona yi ri kwala, yi vuya yi nghena mkhulu Dr Joe Shirimani, as you can see there. Ho va tlhela va khavhana, swi tikomba swi va kahle, as you can see there. So mara se na yi languta kahle mhaka la, ni vile ku hey, I think there is a problem here. No ni nga tivi ku nga kha ku phuntisiwa mani, to be honest. So un'wana ku ha Master T wo i vulavula yini wa jamuka. Guys, what you need to understand i ku before Mr Post a performa risimu leri va nga cini rero rero ra ndhambi, of course hi fike hi vona a sungula a performa tibalo khale na tibalo khale. Of course, it's a beef to Dr Joe Shirimani, hi leswi hi nga swi vona ka live sweswo. I beef ka Dr Joe Shirimani because la a va kha kombisa ku a va tlanga hi mina, hi va va bukiwa va nga buki mina, which ni ba tihiti va nga vuli ka va hi he ma va ta wu twa malume, something like that. Tibalo kha ta ngheni dorobeni, i beef to Dr Joe Shirimani in a way yo loko a ha ri le Mr Post ka team Shirimani, a tlanga tihiti swinene, mara a va nga vuli ka vanhu. Hi leswi a kha a kombisa swo a va nga vuli ka vanhu na tigigi loko ti ta, obvious a ti ta hi le ka mkhulu, loko ti ta hi le ka yona yi teketela yi nga ti fikisi ka vo Mr Post. Ho ka hi nga tivi ku a yo vula ku i busy na. And then from there leswi ti performa risimu ra xikhomela xa machayina, hi ri twini na rona, hi lwe na matshwanga hi hlula nyimpi, hinkwenu ma swi tiva ku i beef to Dr Joe Shirimani. Ma yi kuma yona hi hleketa hi khwiri n'wana ba. And then of course there is also 1 million. Ha, hinkwenu ha swi tivi 1 million ku la rifu ra Mambolele la. So it's alleging ku ri Dr Joe Shirimani mkhulu ya swi tiva ku swi ndlise ku yini ka that song. So it's a beef song. So swi ni hlamala se loko se ngwenya yi fika yi ya khawulana, like ya nghena xitejini, like Dr Joe Shirimani, after those beef songs leti nga ta yi kha yi nghena laha ya hakara na Mr Post, swi vheta swi kombisa ku there is something, like maybe it's in a mission for something. So ku na riphutiso exikarhi. So riphutiso leri ri sukule kwihi kahle kahle? Riphutiso leri kota ku ri ku ri vona, I mean, ro sungula hi ti 4 ta March, hi kona laha hi nga fika hi yi vona yi ku happy birthday ndhuna Dr Joe Shirimani, as you can see there. Laha swilo ni ku sukele koho kwalano, you understand? And then Mr Post, of course, i tlhela a vuya a endla a live video, hi yo yaleyo nga ku tlangeni ka background. And then nakona laha hi tlhela hi vona Dr Joe Shirimani yi tlhela yi n'wi fonela live, yi n'wi wishela birthday. So it was a crazy situation. Unfortunately, those times a ni nga ha kotanga ku va ni endla video hi swona mona. And then Mr Post na yena hi vuye hi tlhela hi vona hi ti 29 ta March a fika a ya a navela Dr Joe Shirimani a birthday, and then a tlhela ku na album ya mabyongo hi yeleyo, na tshemba mi ta yi rhandza. You understand these words here? So psychology na Dr Joe Shirimani ni vanhu lava vo ka va nga ha ri ku kumani, obviously. Psychology tlhela yi bifa na loko byi suka liya a da ha ri ku swi laveni because ku tinyimpi tinyimpi leti nga kona ta timali. So leswiwa it's more like Mr Post a throw a shade at Dr Joe Shirimani and promote album ya Psychology, which is a great strategy. Yeah. Oh, so hi Master T, yi vona njhani wona mhaka leyi? Well, I feel like Dr Joe Shirimani is trying his best to make sure ku Mr Post a dya hi beef. Because if Dr Joe Shirimani yi ringete his best to make sure ku yi le in good terms with Mr Post, swa ku Mr Post ta n'wi tekela swinene ku va a yi beefa hi December. And loko ho langutisa ka the two last, I mean, two previous albums, tinsimu leti ti nga tsakisa vanhu ta beef swinene hi leti a nga beefa Dr Joe Shirimani, because xikhomela xa machayina a beefa Dr Joe Shirimani, you get it? Risimu ro fana na ra 1 million i beefa Dr Joe Shirimani na va xikhomela xa machayina, swi komba na ku yi le ku zameni his best to make sure ku ri ya n'wi enhlisa, so ku a nga ha yi beef. I think that's the trick Dr. Joe Shirimani is trying to play against Mr. Post, because loko ku ri himpela se you are in good terms, i nga tlhela ya beefa munhu. Swi komba na ku leswi la i zamaka ku endla swona ende munhu loyi a Mr Post a kota ku n'wi bifa swinene la titlhela tinsimu ta ku mi kuma ku ti tsakisa vanhu vo tala i Doctor Joe Shirimani so swi loko sweswi i ta va a hungutiwile to only beefing Benny Mayengani. It's a trick guys, it's a trick and hayi loko yi tlangeni swinene. Ya, so hi ta hi kha hi hundza, of course, hi ya ka Benny Mayengani producer Hlavu the Gupta. So hi ti 26 ta April hi fike hi vona posta this post, as you can see there, la nga fika tsala ku, "If you don't like me, it's your opinion. According to me, I'm the best." Leswi a nga fika a tsala swoho sweswo. Of course, a fika a vekela picture ya studio xa yena, as you can see there. So swo kombisa ku it's pressure ne. I mhaka ni swo vanhu va tshama kha va comment swi va nga ku swi comment na kwala loko mo fika mi nghena mi ta kuma ku va fika va comment swin'wana. So what do I think? I think yena, yes, is good. Hlavu is good, a nga ta undermine. However, ko swi sweswo mi kuma ku i fika a make sure ku a va kha a pfuniwa ku ya mahlweni, hi ku ni yi tweni sound ya nyuwani ya sweswi yi kahle swinene eka album ya yena. And ku na album yin'wana a nga yi producer man, there is a song ni nga vona Jimmy the Caterpillar a ri vekerini la ka Facebook. Oh, ya ka rona mi ta swi twa ku the sound e ya ba sound liya ya ba sound ya. So risimu ra kona leri ve ri mafela endleleni featuring Jimmy the Caterpillar, Man of War, va ku hlavusikiza hi leri risimu ra kona. Ni yi twini beat leyi, it's good, it's good. Na make sure it's not too loud or something. I just want you to tona. The sound is great. Famba ma ring so mi ta twa ku his sound improved ko sweswo swo how as long a kha a pfunana na van'wana, I think can go far. And a nga tirha swinene ka album ya Benny Mayengani the President. A yena, to be honest, a yena yena i tshama kha a hlaseriwa Hlavu the Gupta a xihundla sweswo ka Facebook. Swo lava a kondzelela i ta swi i to swi yini loko ku ri amukeza mi subscribe a ni ta kombela mi teka subscribe.